Shalom, selamat hari Minggu Madihita. Atas nama Majelis Dohot Pangulani Huriata, Jakon Haroroni Damang Dainang Dohot Sudia karena Posobulung, Dameni Debatama Dihamu. Tapukama Perpengota, Marhahohomo Mahita Satokin. Marede mahita sia bukuende nomor 300 ono pulsada ayat sada sahatu ayat tulu. Bagasan goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tordi porbadia, nama no palangit dohotano on, amen. Songonon dina Tuhan Jehovah, yang go halak partigori mangulu do binahen ni parsihohot namar hapur seaun. Alai yang go dihalak parjahat, dangadong hasonangan, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Partangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami, hodo mangurupi hami uju hubolus hami paru kilon dohot hasusaan. Ukap marohanami, asa terbahe kami maka tidak kondohot maka muliatehon asini roham di ngolunami, marhite hata dohot pabahenan nami. Patugu maha perseon nami sahatu ujung di ngolunami, asa gabe panean hami di ngolu saleleng-leleng na pinaradem, disaluhut akan aporsea tuho, di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima
Korni inata parari Kamis. Marede mahita sia bukuede nomor 332 ayat sada dohot ayat tulu.
Abigima hatani tuhata epistol anak turpuk di hari minggu tasadarion minggu parjulu dung trinitatis imana tersurat di Hosea biddu 5 mamuka sian ayat 15 sahat rodi Hosea biddu 6 ayat sada sahat tu ayat 6 sona somal tajahama marsorin sorin. Laho maahu mulak tuinganakku, paima diudukon nasida dosa nasidai, jala dilului nasida bohikku, di bagasan hagogotan nasidai, pasingotok, pasogoton nama mangaluluyahu sian nasa rohana. Sai panguluon na dohita duksalpu 2 hari, tole patuluarihon pelehonon na hita asa mangulu hita maradopon ibana. Tungahama bahenok kutuho ali Efraim, tungahama bahenok kutuho ali Juda, ay tudos son obun manugot do hadaulatom muna, jala tudos son nampur manugot natibu manay. Rap majaha kita di ayat onom. Ai lomoado rohaku mida asini roha asamida pelean. Jala lomoan mida parbinotoan di debata asamida pelean situtungon. Ima sahatna. Martuama akan nau bigi hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Tabigima marede punguan ina Naomi.
Marede mahita sia bukuede nomor 520 ayat tulu dohot ayat 4. Tatopoti ma dosata nagudangi tu adopan ni debata tasol soli mai di bagasar rohat tabi marhahohomo mahita satoken. Martangi yang mahita. Amanami na di banua gijang di bagasan gorni Yesus Kristus Tuhan nami. Hodo Tuhan pergugu naso hatu dosan sitopalangit dohotano mula ni nasa hasitongan dohot hati goran laho manguhumi nasa manusia. Rodo hami marsoba tu adopanmu manol soli dosa dohot pangalausion nami maradopon patikmu. Jujut do hami mangului ele-elani sibolis dohot akabakko nami najati natamasi tutu doho na uhum hami hobar tu pangalausion namai alai namanol soli do hami disude najat na hubahek kami ubaheni rodo hami tu adopanmu pasahaton saluhut hadirion nami dohot manol soli sude dosa nami asi maroham di hami sesama sude dosa dohot pangalausion nami alito di porbadia sodangi marohanami jala pergugui mahami mangulahon hobar tulomoni roham pai mahujalohami hangoluan saliling nililingna di bagasan pakaholongion ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa para siroha jala perdenggan basa du jahuba labat terimas jala para siroha gudang dang dibahe tu hita hobar tu akadosata jaladang di baloso tu hita hobar tuaka hajahatota. Songonasi ni amama tuaka anakna asini rohani Jahoba diakka na makabiari ibana. Asangapon ma di debata na di gijang. Amen. Tabi gima kur sian paduan suara narwastu.
Marede mahita sian bukede nomor 170 ayat sada dohot ayat tulu. Yesus romatibu Ege hatana jakon berju Narod Yesus angoluho Asal berseaho Asal sahatai nose Oh iya siang dosape surgoi asona madisi Roma tu Jesus hatokoro ai so ditulak Jesus meho asiro hato Jesusi ai pos maroni Hatani debata nagabe ruhut di ngolunai baru ima tersurat di Psalm 74 ayat 15 songonoma di dok desi sumurut maho sian hajahaton jalaulahon nadenggam lului hasonangan jala pareak mai ido sahatna atong rap mangidogogo mahita tu Tuhan debata ali Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon na hobar tu hatami. Amin. Marede mahita sia bukede nomor 403 ayat sada dohot 2. Mosro aku di Tuhanku dan terbaik terhirima Ondo tok tangi aku tulang bongku obatang Lebih pos cara haki Sai patulus sonai Buanau na autusi Buhilang lagano pari Sari-sari nang madi arohako Nai lampu tinggil nai Tinggal bertonton yogi Lautai lamonai Tahati dakon mahapor siautai songon nahina tidakon idongata sahapor seau di portibion rap madok mahita au porsea di debata jahuba ido ama pargugo naso hatudosan namano palangit dohotam au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabea siaton di porbadia andorang sohabubuhan Ido tuhata nama naon na bernit di panguhuman ni silatus nama te terpajal do ibana di hau pinor silang jala tua tu banua toru dong ditanom namulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul di siamun de bata jahuba amanai pargogo naso hatu dosani di sima ibana paimamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea di tondi porbadia jala adok sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot di hasesani dosa dohot di hatai namandok
mulak mangulu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hanguluan no sora suda. Amin. Tapi kima tambahan ni titing na masa di tongotongan ni Huriata di mingguan. Huria di Tuhatan nah hinolongan di bagasan Yesus Kristus tabi gema tambahan tikting namasa di huriatta di minggu ta saderion di minggu na perjulu dung Trinitatis na perjulu tikting perjulu di hari Kamis tanggal 22 Juni 2020 maringanan di GKP Padang Bulan naing Madjalo pasu-pasu perbagason Dodo Supriyadi Tanjung anak ni Amatta Haidir Tanjung Nahinan tubuh ni Inatta Nurhaida Boru Purba namaringanan di Jalan Bunga Rampai Sadaa Simalingkar B anggota Jemaat GKP Padang Bulan Resort Padang Bulan Sada masuk sektor 10 Tulu. Dohot Oranna Eriska Ferawati Boru Sinaga Boru Niamatta Penatua Johnson Parluhutan Sinaga Tubuh Ninatta Enti Maria Boru Purba nama ringanan di Jalan Pertahanan Gang Impres anggota Jemaat GKP Patumbak Resort Patumbak. Napa duahon namodding. Di hari Kamis tanggal 8 Juni 2020 nunga perjolo modding Amatta Sabar P Marbun tutup usia 53 tahun. Nahina baluhon ni Inatta de Boru Simangunsong nama ringanan di Jalan Jamin Ginting nomor 176 Simpang Kampus Manang Simpang Usu masuk sektor Sada. Napa tuluhon kunjungan ibadah ia pentra di hari Minggu tanggal 10 Juni 2020 tajalodo haroro ni kunjungan ibadah sian ia pentra jala rap maribadah dohita di ibadah minggu siang. Songonima tabah ting-ting namasa di huriatta di bagasan mingguon. Lau manomu-nomu hatani debata maredde mahita sian bukedde nomor 210 ayat sada rodi tolu.
debata sian nasa roha iba mga rajay totong roha doho pikiran muna di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Oras ma dihita. Minggu Parjulo, Minggu debata sito lusada, Minggu Trinitas. Makuling hatan itu hatta tuhita di bagas tema haporsyaon na paluahon. Ujahan ni jamitat tasadarion sian Mateusia ayat 10 saha rodi ayat 26. Tabuka mabibelta laos hujahahot tuhita hatan itu hanon tapai hutihu bema. Uju di hatahod dobe hata odeng tunasida. Nungaro sada halak nasangap marsobba tu ibana. Uhukma didok. Ipe mate burukku. Alero maho mangapeho tangammu tu ibana. Asa sumuang mangulu. Jadi hehe ma Jesus rap dohot sisianna. Lao mangihuton ibana. Dungi tongom maadong sada buru-buru na tamaningon bulanon. Leleng ni 12 tahun. Naro sian pudina. Majama rabbuni ulosna. Ainin na rohana di bagasan. Nanggo pala ulos na hujama. Manguluma au. Dungi humusor ma Jesus. Dibereng ma ibana. Lausnin nama. Pos maroham aleinang. Haporsiaw mido na panguluhok ko. Dungi hipas ma boru-borui. Ola ni na sangobasi. Asadung saha Jesus rodi bagas ni nasangapi di idama aka pangodasi doho natorop oruk jadi didokma lao mahamu aindada namate si beteton namodom do jadi diparekeli nasida do ibana. Asa dung di palau na toropi bongok maibana ditakuk ma tanganna jadi mula mangulu ma danaki dungi sarma baritai tu nasaluat adorang sohupat orang dong piga-piga hatabatakon naikon si pasahatokku lapatanna na perjulo di Papua di son halak nasangap di bahasa Indonesia di dokon kepala rumah ibadat. Na paduahon adong di son hata tamaningon bulanon. Anggo si Markus dohok si Lukas madok marsahiton bulan. Jadi anggo hata Batak mulai dokon tamaningon lapatanna robulanna nifas haid. Dungina patuluhon oruk lapatanna ramai bising karena ribut. Napaupaton si betet lapatanna gadis remaja. Manang gadis cilik. Kupikir buira otik-otik tadapok gambaran di turpuk tahun. Sadarion naing taringot tu haporsyaon na paluahon. Sian bahasa-bahasa ni Alkitab jujur do tajupang ungkapan-ungkapan taringot tu haporsyaon manang iman. Jepak kita do ungkapan misalnya
balgado haporsiommi. Haporsiommi do na pamalupoko. Jadi madihoho bartu haporsiommu. Molodok kaporsiommu sebelga batuni siarum. Adong musedo sadahata madokon. Haporsiaon naso marulaun. Namate dui ninna. Alai diturpuk ta sadarion di dokon ima taringotu haporsiaon na paluahon. Sian ungkapan-ungkapan ni haporsioni boy matalapati bahwa haporsioni sada haguguod dui. Sada daya, sada kekuatan. Alani kekuatan doi bana berarti na mangulu do haporsioni. Bergerak. Marhaguguon. Adong huasona. Jala adong pengaruhna. Taparrokahon on. Di luar ni dirita adong huaso. Di luar ni dirita adong debata. Debata papatarhon dirina. Debata mangukapon keberadaanna. Debata mamaritahon hatana. Makatai tuhita jolma. Dengan berbagai-bagai cara. Meragam perhitianna. Marhite suru-suruan. Adong do marhite nipi. Marhite toddi ni debata. Marhite panurirang. Marhite Yesus Kristus. Marhite akka sisianna. Manang akka panurirang. Marhite huria. Jala marhite hite bibeltai. Marhite-hite Alkitab. Hatiha huaso ni hatai. Maringanan, mian, mangulu di bagasak kita. Ima guarna haporsiaon. Jadi haporsioni ima hatiha naung bongot mian ibana di bagasak kita. Molodang bongok dope tu bagasak kita. Ima guarna wahyu. Manang pangukapon. Jadi haporsioni itulah gerakan Allah di dalam hidup kita. Dorongan Allah di dalam batin kita. Gerakan Allah dalam kehidupan kita. Di antara peristiwa-peristiwa haporsiaon. Nah ditariasod diberitahon di buku Evangelium manang buku Injil. Turpuk jamitat tasadarion termasuk sada peristiwa na bulun situtu. Peristiwa na balga. Somal na halak naro tutuhata Yesus. Si pangiduan na ima hamamalum. Siap parsahiton. Manang siyan na kerasukan. Alay di son rosa halak mangido tutuhan Yesus dakka mamalum. Alay di pangido haheheon siyan namate. Kebangkitan dari kematian. Adong dua hali peristiwa na si songonon. Si Marta maradopon ibotona si Lazarus. Dungi halak na sangapon. Kepala rumah ibadaton. Nandido ni si Markus dohok si Lukas. Goarna ima si Yairus. Maradopon buruna naburamate marumur 12 tahun. Yairus adalah seorang sosok ayah yang hebat. Hebat holong na marburu. Hebat haporsionna tutuhani. Hebat cintana untuk putrinya. Dan hebat imannya
kepada Tuhan. Mangido halak namate gabi mangulu. I kemustahilan doy. Ketidakmungkinan halongangat doy. Jalamolo adong halak namadok namate boy di pangulu, maka dunia akan menertawakan dia. Dunia akan melabelinya sebagai orang yang tidak waras. Alai hagogoon ni holong na marburu, mabahen dak parduli ibana dengan ejekan manang label-label na boy di pasahat dia pehon sekeliling na tu ibana. Ubal gado kekuatan ni holong ni rohana, sian harga dirina, manang sian na menjaga image, dohok menjaga penilaian lingkungan sekitar. Jadi hagogoon ni holong na, ima mendorong si Jairus, madapoton Tuhata Yesus. Nah hati hai topet di tonga-tonga ni aka natorob. Di tonga-tonga ni aka jolma natoropido, si Jairus medokon, Tuhan, pahehe ma boruku sian hamatean. Ini adalah iman yang begitu besar. Hapor siaon nama cebelga situ tu. Di son hagogoon ni holongna mardomu dohot hapor sionna. Cintanya kepada putrinya dan iman kepada Tuhan bersatu padu dan menghasilkan kebangkitan putrinya dari kematian. Jadi pardumuan ni hagogoon ni holong nai marburu dohot hagogoon ni haporsiaon na tutuhani menghasilkan mula mangulu manang hehe burunai sian namate. Ahado na boy taputik sian peristiwa na belgaon. Sada na yung hodolhon, iba kekuatan cinta, hagogoon ni holong. Bahasa Yunani membagi holong ni jolma gabi opat, ima. Eros untuk pasangan hidup, storge untuk anak dohot orang tua, filia untuk pardonganon dohot paralealeon, teman dan sahabat, agape untuk Tuhan. Agape untuk Tuhan jala omma najujud tabahasahon dengan bahasa iman manang haporsiahon. Di bagasan jami tahun holong na humaksu ima maradupon saluhutna. Alay spesial di bagasan teks jami tahun ima storge dohot agape. Holong maradopon anak, dohot holong maradopon Tuhani. Molo dua caod di padumu, maka yang tidak mungkin bisa menjadi mungkin. Anak yang mati bisa hidup atau bangkit. Tapi bukan dalam arti fisik, melainkan dalam arti rohnya, semangatnya, peluang-peluang hidupnya ke depan, dan masa depannya. Kadang kita melihat dan pesimis melihat anak kita. Kita pesimis bahwa dia tidak lagi punya peluang, tidak memiliki masa depan. Ini membuktikannya, ini mendorong kita. Keterpaduan cinta kepada anak dengan iman kepada Tuhan bisa membuat anak yang tidak peluang
yang kita anggap sudah mati masa depannya akan bangkit dan hidup melihat masa depan ke depan. Porsiado hita bahwa mujizat Tuhan halongangan ni Tuhan ni adong dope sahak rodi sadarion. Ketidakmungkinan bisa berubah menjadi kenyataan apabila ada keterpaduan cinta dan iman. Sekalipun Anda punya iman yang besar sekali, tapi kalau Anda tidak punya cinta, kita katakanlah Anda tidak suka atau benci kepada orang yang kamu doakan. Tidak suka dengan anakmu, tidak suka dengan orang tuamu, tidak suka dengan suamimu, tidak suka dengan istrimu, tidak suka dengan pasangan hidupmu. Jangan harapkan mujizat terjadi. Mujizat tidak dibangun di atas kebencian, tidak dibangun di atas dendam, tapi dibangun di atas cinta. Apakah dalam kepaduan atau kesatuan cinta dan iman kita pernah mengalami dalam pengalaman hidup kita ketidakmungkinan menjadi mungkin? Itu yang mau saya bicarakan hari ini. Kitab Kidung Agung berkata bahwa kekuatan cinta melebihi kekuatan hukum. Hukum tidak bisa menghempang atau memadamkan kekuatan cinta. Di atas hukum masih ada yang lebih besar lagi, yaitu cinta. Karena itu disebutkannya, ai nabolope dang boy pai topon hagogoon ne haholongon. Sungai yang besar harusnya tidak bisa memadamkan api cinta. Akhir-akhir minggu ini viral Sarifah Fadiah Alkaf, anak SMP di Jambi, yang demi cintanya kepada neneknya, dia berani melawan wali kota dan pemerintah Jambi dan satu perusahaan Cina secara langsung dan dengan TikToknya. Karena keberaniannya dan karena perjuangannya, dia diintimidasi, dia difitnah dan diadukan oleh Pemda Jambi kepada Polsek Jambi. Kok kamu mak, Pemda Jambi mengadukan salah anak SMP dituduh telah melakukan pencemaran nama baik terhadap wali kota. Tapi dia tidak mundur, dia terus berjuang. Luar biasa keberaniannya. Dari mana datang keberaniannya ini? Jawabnya adalah karena kekuatan cintanya kepada neneknya. Sungai yang besar tidak bisa memadamkan kekuatan cintanya. Siapa kita di sini yang bisa menjadi orang yang seperti sekarang ini kalau bukan karena kekuatan cinta ayah dan ibu? Saya bisa rasakan dan lihat bagaimana hebatnya dulu perjuangan ibu saya yang pada waktu itu sudah berstatus janda untuk membuat saya menjadi seorang sarjana. Kemiskinan itu sangat menyedihkan dan memilukan. Menyedihkan sekali. Karena itu saya bisa lihat, saksikan bagaimana perjuangannya
membuat saya menjadi sarjana. Mungkin bagi ayah dan ibu yang lain, menyekolahkan anak-anak itu tidak sulit. Karena dia punya pendapatan dan punya gaji yang tetap. Tapi beda dengan ayah-ayah dan ibu-ibu yang lain yang tidak bergaji dan yang tidak memiliki pendapatan, yaitu mereka-mereka yang miskin. Saya sering kali melihat dalam perjalanan seperti itu, melihat ibu-ibu yang menjadi buruh bangunan, yang pagi-pagi betul sudah mencari nasi busuk, memangkul-mangkul goni tempat butut dan lain sebagainya. Kadang saya bertanya di dalam hati, siapakah orang-orang yang dia perjuangkan dalam kehidupan dia? Kalau kita telusuri kenapa dia tidak punya gengsi, dia bisa menerobos apapun kondisi alam dalam perjalanan hidupnya. Rahasianya dia katakan adalah laopasikolahon geleki. Anak kokido hamoraod diau. Ugogo pemangula alia dohok borngen. Laopasikolahon geleki. Ini akan menjadi satu kesaksian. Karena kepaduan antara cintanya kepada anak dan imannya kepada Tuhan, maka mereka bisa menjadi kenyataan. Dari yang tanpa masa depan menjadi memandang masa depan. Dari yang tidak diperdulikan, dari kemiskinan menjadi orang yang mapan dan orang-orang yang dihormati. Kalau kita percaya dengan ini, maka pada kesempatan ini saya akan beri semangat kepada orang-orang tua. Jangan pernah takut menyekolahkan anakmu. Sekolahkan. Modalmu cukup dua saja. Cintamu dan imanmu. Maka lihatlah, anakmu akan bangkit, akan hidup. Dari yang tidak punya masa depan, menjadi punya masa depan. Dan tidak satu dua orang yang bisa kita lihat sebagai contoh-contoh nyata tentang itu. Mungkin kita sendiri yang ada di sini bisa berkesaksian mengenai hal-hal itu. Saya teringat dengan kisah hidup Agustinus, yang setelah dia dinobatkan menjadi seorang ahli hukum dan menjadi seorang dosen, lalu kemudian dia tenggelam dalam kenikmatan dunia. 15 tahun Monica, ibunya, hari-hari berdoa, mencucurkan air mata. Akhirnya Agustinus bertobat, yang kemudian menjadi bapak gereja yang sangat terkenal. Rahasianya di mana? Rahasianya adalah keterpaduan antara kekuatan cinta Monica terhadap anaknya dengan imannya yang kuat kepada Tuhan. Membuat Agustinus yang tadinya mati dalam dosa menjadi bangkit dan hidup di dalam Tuhan. Sekali lagi, siapa kita di sini yang bisa hidup dan menjadi orang seperti sekarang ini, yang bukan karena kekuatan cinta orang tua yang berpadu dengan imannya kepada Tuhan. Kalau kita semua mengakui bahwa kita ini adalah buah dari perpaduan cinta anak dan cinta Tuhan, maka itu berarti kamu, kita semua, Anda semua sudah tahu rahasia hidup. Dan sudah tahu kunci hidup ini. Kunci hidup ini hanya dua.
yaitu cinta dan iman. Na paduahon na buhay taida siya jamiton ima, sada paropuan na marsahiton bulan. Kucek, ahado istilah medis niyon, istilah medis na didok anamnesis. Anamnesis maksudnya marsa ro bulan na terus dang marhasohotan selama 12 tahun. Songoni dipakai lelahon. Molo si Jairus nakin ro tutuhani demi untuk beruna. Alayang ko parupuanon ro tutuhata Yesus untuk dirina sendiri. Asa malua ibana. Jadi sianon boy matatu si bahwa boy do hita manangyako dirita sendiri. Boy do hita mangido haluaw ta sendiri tu Tuhani. Di Markus 5 dohot Lukas 8 takas do di patorang di si riwayat ni parsahiton paropuanon. Di pabuah di si bahwa nunga 12 tahun ibana marubat tu pangubati. Jala ragam-ragam ni aka pangubati nunga di topo tibana. Ujung na nunga habis besudi artana. Ngamar pogos be ibana alani parsahito ni. Hape kondisi na doho keadaan na semakin memburuk. Di bagasan kondisi ima ditangi honi bana berita taringot tu Tuhan Yesus. Sahat berita ni Tuhan Yesus tu si parionna ditangi honi bana dungi tubuh maha porsiaon na balga di bagas rohana dung ditangi honi bana berita taringot tu Tuhan Yesus. Tubuh maha porsiona di bagas rohana asal hujama ulus nai malum duau. Jupang ma tikina di bagasan hatoropan ni Zolma berjuang ibana lau madzama jubah nai alai holan pucu jumbai ni jubahido naboi daistu tanganna alai ahana terjadi hati hai dipakilalahot Tuhan Yesus ma adong hagogoon naruar sian pamatangna. Dia merasakan ada yang menyedot atau menghisap kekuatannya. Dungi manukum ba Tuhan Yesus. Ise madzama ulosu. Alai Roma si Petrus mandok tu ibana. Guru, orang banyak berdesak-desakan di dekatmu dan engkau bertanya siapa? Dan seterusnya. Lalu Yesus katakan, aku merasa ada kuasa keluar dari diriku. Itu katanya dalam Lukas. Dalam Markus dikatakannya, aku merasa ada tenaga yang keluar dari dalam diriku. Apa pesannya di sini? Pesan yang kita ambil. Bahwa ternyata iman yang kuat bisa menyedot atau bisa menghisap kuasa Tuhan.
Dan kuasa Tuhan di sini adalah kesembuhan atau kepulihan. Nggak usah kita tafsirkan jauh-jauh, seputar itu saja. Kesembuhan dan kepulihan. Kalau disebut menyedot, itu berarti ada unsur pemaksaan. Maka timbul pertanyaan, bisakah kuasa Tuhan dipaksa? Dalam beberapa nas, kita temukan ada kesan-kesan pemaksaan. Seperti perumpamaan Yesus tentang seorang hakim yang lalim. Seorang janda tiap-tiap hari datang kepadanya memohon supaya dibela perkaranya oleh hakim yang lalim ini. Tiap-tiap hari dia datang sampai-sampai hakim ini bosan dan akhirnya memenuhi tuntutannya. Dalam bahasa Batak disebutkan ganupari ro nama beluon mang nga neng nengi panguhum negi dukon. Akhirnya dioloi panguhum negi dukon tuntutan di nama belui. Dari sini akhirnya Yesus berpesan supaya semua kita yang membutuhkan tindakan kuasa Tuhan harus selalu berdoa dengan tidak jemu-jemu. Harus terus berdoa. Jugul hokamu ma martangyang. Moloi tolak jugul, honi tolak jugul, honi tolak jugul. Molo jugul berarti memaksa, kan itu. Ada unsur pemaksaan. Jadi boido dipaksa. Jadi iman memungkinkan kita untuk menyedot perhatian dan menyedot kuasa Allah untuk menyelamatkan kita. Imana boi tabuat napa duahon. Sebagai penutup, apa yang sudah dituliskan dalam teks ini? Dan apa yang sudah diajarkan oleh ayah, ibu, orang-orang tua kepada kita. Melalui pengalaman-pengalaman dan perjuangan-perjuangan hidupnya untuk anak-anaknya. Juga apa kesaksian-kesaksian dari orang-orang yang berani berjuang karena kekuatan cintanya. Seperti yang saya sebutkan tadi, Sarifah dan Monica, Ibu Agustinus tadi. Camkanlah itu semuanya. Renungkanlah itu semuanya. Peganglah itu semuanya. Dan kalau boleh, teruskanlah. Dan implementasikanlah di dalam kehidupan kita semuanya. Supaya apa? Supaya kita juga bisa mengerti apa arti dan makna hidup ini. Karena benar kata pujangga-pujangga, cinta dan imanlah yang membuat kita mengerti apa artinya hidup dan apa makna hidup ini. Kalau ada di antara kita yang sampai sekarang belum mengerti apa artinya hidup, apa maknanya hidup, maka ini jawabannya. Cinta dan iman akan membuat kita mengerti apa arti dan maksud hidup ini. Dan apa tujuan Tuhan membuat kita masih hidup sampai sekarang ini. Kita perhatikan ini. Yesus menjadi Tuhan. Bapa menjadi Allah bagi kita. Itu karena cintanya yang kuat kepada kita. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini. Sehingga dikaruniakannya anaknya yang tunggal. Yesus Kristus untuk kita. Karena cintanya. Dan tidak ada cinta yang lebih besar dari yang sudah ditunjukkan oleh Tuhan kepada kita.
Dan karena cintanya yang besar itulah, maka terjadilah mujizat. Terjadilah mujizat. Terjadi mujizat di dalam hidup kita. Yang paling sederhana, apakah mujizat dalam hidup kita? Murid-murid bertanya, "Guru, jika demikian, siapakah yang dapat diselamatkan?" Yesus katakan, bagi manusia hal itu tidak mungkin. Tapi bagi Allah segala sesuatu mungkin. Tidak ada yang tidak mungkin. Jalan ketidakmungkinan itulah yang dibukakan Yesus lebar-lebar kepada kita. Karena cintanya, sehingga dengan dibukanya jalan itu, maka tidak ada yang tidak mungkin bagi keselamatan dan bagi kesembuhan kita. Tuhan telah membuka pintu itu. Pintu ketidakmungkinan menjadi mungkin. Maka mari kita masuki dan hidup dan ikut menikmati pintu sukacita yang dari Tuhan itu. Imahatani tuhata tuhita, amin, martang yang mahita. Mauliate madiho ali amang pardenggan basa. Ditiki dohot kesempatan na lehet na pinasaha mo tuhami di tikion. Dilihoko di hami tiki Tuhan, obas na laho manaringoti sautik sian hatam na huuhal hami siya buku na bediamon. Sautik sian buku na bediamon hutaringoti hami. Homa aliyamang mamasumasuhoni gabi hata hanguluan hata haguguon di bagasan ngulu nami sa luhut na. Hasea hatamon lao manugunugu mga zarazari mangodzar rohanami lao patuduhot tuhami ahado na khobar tulomoni roham. Tarlumobi perjuangan niya kanatoras na tua-tua di son untuk maperjuakon akayanakon na. Apehot Tuhan hatamon dohot haguguoni di ibana. Asa totong marhaguguon holong na dohot haporsion na untuk maperjuakon asa sahat yanakon na. Songoni nang Tuhan hami sudena akan di bagasan perjuangan-perjuangan. Di bagasan akas sita-sita doho rencana-rencana. Homa Tuhan na mengajari hami sudena asa marhagugoon holong dohot haporsion nami di bagasakko. Holong dohot hapor siyaon. Na ni memehom mo dohot na sinuatom mo. Tubagasan ngulu nami. Ido hanguluan nami. Ido ujahan nami. Di bagasan pardalanan di ngulu nami. Maradopon sa luhod na. Mauliate maliho Tuhan. Upasahat tami ma ng aka na tua-tua nami. Damang doho dainang manang di dia penasida songonin ang sudi yanakon nami narap doho tami manang na daw siya kami doho sudi aka poparan nami aka pahopo asima roham Tuhan urupi hami sa luhod na. Sai suatoma aliamang hatam hata hanguluani totong di bagasan hami sa luhod na asa sudi hami pangisi di bagas nami mangulu di bagasan holong dohod hapor siyaon aka pergumulan nami takastui di botoho
asima roham Tuhan urupi hami. Diakana somar gugu hami upasahat tami tuho asaho gabi panguhum ho gabi parpitor lao mamitori mangodingi doho manguluho kami sa luhuna. Muliate madiho Tuhan sahat tu bagasa tangamu totong ulu nami. Di bagasan Yesus Kristus martangya kami muliate madiho. Amin. Mari dihita. Adong na jolo sahadai na narot tu Jesusi di jamaram ni ulos na tumpit termaluni gomos mataku pimana gomos ambosi Hatani tuhata ojahata papungoho peliata sian pesalmen 50 ayat 14 songonon hatani Tuhan tatangi homma. Pilih homma tu debata hamauliateon. Jalagarari ma akabaga bagami tunatumipul. Amen taparade jala tapapungo peliata.
mahita jongjong. Nuaing tatangyak koma peliatta tu debata martangyang mahita. Ali debata amanami na di banua gitjang. Hodo haroroan ni saluhut silihon-lehon na denggan. Jalamual ni nasa ulibasa na mauliutus. Huso bahok kami masian na nilehom mitu kami. Pilihan nami tuho. Molotungadong tarsobahok kami tuho. Nasian tangamu hiad dui hujalohami. Gijang, sai pinorbadia maguarmo, sai Roma harajaonmo, sai saut malomo ni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Lehom atuhami sadarion hangoluan siapa hari. Sesama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangutsunan palua mahami sian pangago. Ay ho mahamu di bagasan dame jaloma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala dipasaorhon madamena. Tu toddi munabe. Amen. Amin. Selamat hari Minggu. Shalom horasma dihita.